Ньурба Малдьаҕарын нэһилиэгэ олус баай, киэҥ историялааҕынан биллэр. Элбэх биллиилээх улуу дьоннор мантан үөскээн төрөөн сахаларын норуота сайдарын, туругурарын туһугар сүдү кылааттарын киллэрбиттэрэ. Олор истэригэр эрдэ норуокка биллибэккэ хаалбыт история биир чахчыта арыллан кэллэ. Эрдэ кинигэҕэ докумуоҥҥа киирбитинэн, Малдьаҕар оскуолата 1920 сыллаахха арыллыбыт эбит буоллаҕына, дьиҥнээҕинэн 1919 сыллаахха Михайлэйп Хомустааҕа диэн сиригэр Михайлов Семен Климович дьиэтигэр аан бастакы биир кылаастаах 10 оҕолоох оскуола аһыллыбыт. Онтон бастакы учууталынан Семен Климович Михайлов бииргэ төрөөбүт быраата Михайлов Николай Климович үлэлээбит. Бу маны туоһулуур докумуоннары музей үлэһитэ Татьяна Афанасьевна архивтан булан бигэргэттэ. Михайлов Семен Климович Дьокуускайдааҕы духовнай семинарияҕа үөрэммит, Малдьаҕар нэһилиэгин кинээһинэн, Ньурба улууһун земскэй милиция бастакы начальнигынан, Ньурба улууһун волостной и народнай управатын бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит. Быраата Михайлов Николай Климович Ньурбалартан бастакыннан учительскай семинарияны Ойуунскайы, Аммосовы, Бараховы, Степан Аржаковы кытары үөрэнэн бүтэрбит норуот учуутала, Тойбохойго, Малдьаҕарга, Чуукаарга, Антоновкаҕа, Сүлэҕэ учууталлаабыт, Саха сирин киин ситэриилээх кэмитиэтин чилиэнинэн, алтыс бүтүн Саха сирин сийиэһин депутатынан, Ньурба улууһун исполнительскай комитет бэрэссэдээтэлинэн, Саха СССР прокуратуратын сүрүннүүр дьыала үлэһитинэн, адвокатынан үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Онон бу сүдү биир дойдулаахтарбытыгар кэлэр көлүөнэҕэ өйдөбүнньүк буоллун диэн, төрөөбүт-үөскээбит алаастарыгар алтынньы онус күнүгэр Мэҥэ таас ууруллуутун үөрүүлээх түгэнэ буолла. Билиигин киэргэтэн, кэскилбит кыаттын түстээҥҥин олохпут олгулун уурбутун, идэҥ үрдүк аналын ыччат дьоҥҥор иҥэртин, учуутал дьуорун төрүттээн утумнуу дьэрдинтин, эн үтүө ааккынан киэн туттан, эркээйи кэскилин айабыт, олоххо сэрдээбит үтүөҕэ махтал бастыҥнарын Дойдун туһугар ананан, дьоһун-дьоһун, дьоһун силис тардан, үөрэҕи-билиини талаҥҥын учуутал аатын сүкпүтүн Сырдыкка кэрэҕэ көтүтэр Үтүөнү-кэрэни үксэтэр үтүөкээн киһибит учуутал, үйэ-саас эйиэхэ дьиҥ махтал! Махталлаах бүтүнэн кылаахтара, күндү оҕолорбут. Это биһиги бу үрдээх историческайга кэлэн турабыт. Татьяна Афанасьевна үлэлээн оттон бу былырыын докумуоннар көстөн кэллилэр. Ол курдугуттан бу Хомустаах диэн сиргэ алтынньы күлбэ күнүгэр 1919 сыллаахха одноклассное училище аһыллыбыт эбит. Онон биһиги история баар туоттаһын биир үйэтитиэхтээхпит. Бу бастаан бу тааһы бүгүн түһэрдибит. Кэнники буолуохтаах дьаһалта үлэлээн ограждениетын тас өттүн өссө тупсаран оҥоруохпут биһиги тылбытын биэрэбит. Онон биһиги хайаан даҕаны кырдьаҕастарбытыгар махталлаах буолуохтаахпыт. Бу биһиги нэһилиэк эрэ буолбакка оройуон ытыктанар кырдьаҕаһа Николай Дмитриевич уонна Татьяна Афанасьевна үлэлэрэ биһиги бу кэнэҕэски ыччаппытыгар хаалар үлэлэр. Онон бу бурдук үлэ хамаандаҕа үлэ хайаан даҕаны алгыы барыахтаах. Биһиги ыһыктыбаккабытын өссө үлэ үксүллүөхтээхпит. Хотуран бу бурдук эмиэ ытык ирдэрбитин үйэтитэн үлэлии туруоххайа диэн ыҥырабын. Убаастабыллаах кырдьаҕас ветеран учууталларбыт Николай Дмитриевич, Татьяна Афанасьевна бу бүгүҥҥү күҥҥэ мустан тураммыт 19 сыллаахха алтынньы сүүрбэ күнүгэр арыллыбыт эбит диэн Татьяна Афанасьевна эппитигэр соһуйбутум. Архивка үрдээх элбэх үлэни ыыппыт Татьяна Афанасьевна. Михайлов Николай Климович бастакы учууталбытыгар сүгүрүйэн туран Татьяна Афанасьевнаҕа улахан үлэни ыыппыккар маҕан махтанабыт. Бу дьиэҕэ аан бастаан оскуола аһыллыбытын туһунан ханна да суох этэ. Архыыпка үлэлээбит үлэм түмүгэр буоллаҕына. Бу уҥа лиистээх ибилиҥҥинэн аахтахха улахан документ. Николай Климович бэйэтэ анкета толорон анкета курдук ото ынра учебнай отделга Бүлүү уеһыгар хараллаһыппыт. Учебнай отделыгар ол онно хараллаһытарыгар маннык документы толороллор эбит булгуччу. Онно төһө оскуолаҕа хас үөрэнээччи баара, төһө паарталааҕа дуу, хайдах дьиэҕэ үлэлиирэ, усулуобуйата, туга тиийэрбэтэ, тиийбэтэ, тиийэрэ тиийбэтэ барыта ууруллар эбит. Историяны хайдах даҕаны билиммэккэ олорбут табыллыбат курдук. Онон буллаҕына бу Торуой Малдьаҕарга оскуола аан маҥнай оҕолор үөрэх кыһата аһыллыбыт эбит. Ол аата биһиги малдьаҕардар үөрэххэ тардыһыбыт өссө 19 сылтан. Ону өйөөбүт Онтон бу оскуоланы иһитэрэн өссө үчүгэй дьиэҕэ үлэлэтиэххэ диэн санааттан буолуо. Семен Николаевич Донской второй Бүлүүгэ уеһыгар үөрэх отделын сэбиэдиссэйинэн олорон, дьэ бу Булгунньахтаахха Торуой Малдьаҕарга буоллаҕына оскуола аһыллар. Үүрбэ аһыллаахха. Ол онно аһылларыгар уже оҕолору элбиир 32 оҕону ылаллар. Боотулуу диэн Бүлүү, Үөһээ Бүлүү уеһэ туоҕагар улууһугар үлэлии олорбут Малдьаҕартан төрүттээх, эмиэ дьэ өрөбөлүүссүйэньиэр, кэлин бу Сталинград кыргыһыытыгар өлөн хаалбыт Николай Ксенофонтович Миронов баай Филиппен уола онно учууталынан ананар. Ким аныырый? Семен Николаевич Донской Торуой. Ол диэтэххинэ, бу Николай Климович Бүлүүгэ тиийэн хурук хуруйар. Мин оскуолам дьэ буурдук туох да оборудованиета суох, аһылыкпыт иҥмит суох, үп-харчы суох, нэһилиэктэн хомуйан аһата туохтыыр кыахпыт суох, дьон оннук дьадьаҥытык олорор диэн. Иһитиннэриитин кэнниттэн бу кэлин нарком буолбут Семен Николаевич Донской буоллаҕына, дьэ уураах таһаарар, ол ол кинини уурааҕын буоллаҕына, биһигиттэн тиийэн үлэлии сылдьар бу Бүлүү уеһыгар ревком уполномоченная биһи оскуолабыт аатын сүгэр Баһылай Иванович Максимов дьэ эмиэ бу киһини кытта ровно туох сүбэлэһэннэр Отто кини кабинетыгар сүбэлэспиттэрэ буолуо. Бу бу үөрэхтээх эмиэ олох халайар кыахтаах, оскуоланы кэҥэтэр кыахтаах диэннэр бу Николай Ксенофонтович Мироновка дьаһал таһаараллар. Ол дьаһалларын тутаатын кытта Николай Ксенофонтович Малдьаҕарга кэлэн үлэлии олордоҕуна аҕыс мөһөөх алтан алта холкуобайы бу Бүлүүттэн учебнай отделтан хаччы түһэрэллэр. Дьэ инньэ гынан бу оскуола сразу дьэ баарталанан, үөрэх тэриллэнэн, учебниктанан, оттон ол Николай Климович үлэлиир кэмигэр учебниктарын эмиэ отчуоттаабыт этэ, ханнык учебнигынан үөрэтэ сылдьыбытын. Онтон кини бу Николай Ксенофонтович кэлбитин кэннэ элбэх баҕайы учебник баар буола түһэр, үөрэх тэриллэринэн хааччыллаллар, онон дьэ оскуолабыт дыр гына түһэр быһыылаах арааһа. Бу Николай Климович үлэлээбит үлэтэ төһө да биир сыл диэн бу олох революция да кэнниттэн биир сыл оскуоланы аһан үлэлэтээһин диэн сүрдээх бэйэ үбүнэн, бэйэ харчытынан хантан да көмө биир көмөтө оскуоланы аһан үлэлэтии Бу биһиэхэ олох үчүгэй холобур. Онон итигирдик этэн тураммыт бу бырааттыы Михайловтар биһи ийэбитигэр аата ааттаныаҕа өссө да көлүөнэлэргэ ааттанарын курдук биһиги үлэни ыыттахпыт аҕалаатым. Онон Патриот хантан тахсарый? Патриот Бу мантан тахсар, бэйэҥ дойдуҥ буоруттан. Онон киэн туттуом. Аан бастаан ийэҕиттэн аҕаҕыттан тахсыахтаах, онон онтон эһэҕиттэн эбэҕиттэн дьоҕо кимнээх аттыгар онугар үөрэтиллиэхтээх. Мадьаҕардар төрүччүлэр Татьяна Афанасьевна өр буоллар Өссө салгыы хас биирдии киһи бэйэтин төрүччүтүн үөрэтиэхтээх. Онон киэн туттуохтаах. Ийэҕин аҕаҕын онтон да атын төрүччүлэрин ытыктыыр, кинилэр ааттарын түһэн биэриэхтээх. Аамай сыаналанар киһи киһи быһыытынан үрдүк аата. Кини баайа буолбатах, тигини хаччылааҕа буолбатах. Киэн туттар, киэҥ ааккын түһэн биэриэхтэн. Бастакы оскуоланы дьиҥнээх типовой оскуоланы тумуһахха туттарбыт. Туох баарын киниэхэ бу Хэмэҥҥэ, Хэмэҥ Килиэбэскэ ордахтааннар буор босхо дьон бөҕөнү хомуйан, маһын тастаран, маһын таҥастанан барытын туттарбыт киһи бу Хэмэҥ Килиэбэс. Онто ити бүттэрин курдук Өктөөп бырааһынньыгар уот оһох уотуттан баран умайан хаалбыта. Оттон Николай Климович диэн оттон биһиэхэ Куочча диэн аатырар. Куочча Михайлов диэн. Ити туоҕа Куочча Титииктээҕэ диэн итиннэ баар эмиэ. Вот ити диэки Куочча олорук буолуохтаах. Куочча диэн Николай Климович хаалбыт. Онон Хаттан тоҕо бастаан бу бастакы Сэбиэскэй оскуола аһыллыыта бу 19 сыллаахха оруобуна сэбиэскэй былаас кыайаатын кытта буолбут эбит. Ол гынан баран ити кыайан салгыы үлэлиир кыаҕа суох, базата суох буолла. Оттон дьиҥнээх базаны дьэ туохтаах буоллаҕын билигин бу биир быһыылааҕа. Онон били онон ааҕыллар. Ааҕыллар дьигит. Маны буоллаҕын били Бастакы боруобалааһын эн курдук эбит, оҕото да аҕыйах эбит. Итиэннэ ити онон бу 19 сылтан ааҕыахха наада. Билигин оннук история. Семен Климович сиэнэбин. Бүгүн эһэм алааһын саҥа көрдүм, долгуйдум. Мэҥэ тааһа аҕалан кэриэстээн уурбуккутугар Татьяна Афанасьевнаҕа, администрацияҕа Виталий Дмитриевичка махтанабын. Мин маннык сүгү эһээлээхпинэн, дьоннорбунан киэн тутуннум. Сайдыылаах олоҕу уһансар, саргылаах санааны салайсар, сахаттан бастакы саарыннар ааттара-суоллара сүппэттэр, Малдьаҕар түбэтин иһиттэн бырааттыы мохсоҕол уолаттар үөрэҕи билиини батыһан эр хоһуун үтүөтэ буолбуккут, сайдыылаах олоҕу тутарга сүҥкэннээх үлэни тэрийэн, сайдарга, үүнэргэ сирдээҥҥит саҥалыы суоллары тэлбиккит, үлэһит боростуой норуокка үөрэҕи билиини тэнитэр оскуола кыһата тутаҥҥыт өркөн өй кыымнарын ыспыккыт, үрүҥү, кыһылы кыдыйсар үргүөрдээх өксүөннээх сылларга өлүүнү-сүтүүнү үтэйбит үтүөлээх ааттаргыт ахтыллар. Суут-сокуон үлэтин сүрүннээн, дьон-норуот быраабын көмүскээн, бохсуллар санааны босхолоон, дьон-норуот махталын ылбыккыт. Уйгулаах олоҕу түстээбит улуукан дьоннорбут ааттарын үрдүк таас мэҥэҕэ суруйан үйэттэн үйэҕэ тыынныахпыт.